Aziya tarík óilde Julair 28 tarík, 7 mac, 2025 sombar. Bangladecór muhajiri kemor mazé asé dé mor Ruáingga ókkol. Muiyó Arkanor hísafe, muiyó onorár fuar boicca hísafe kissú hotá hoitó somor. Ar mor mesej gín Allar waste, Allar banda Rosulor ummot, mor Ruáinggare hoómot de. Bangladecór muhajiri kemor mazé ekkán gorí añárar mozlum Ruáinggare ekkán hañsé foóñsaiba buli acá mot goromor. Añí bicí dure nozaiyum, dháke gorí hotá hoiyum. Ziín niki añárar elómdar ókkol asé Iuróp, Amerika. Onorá yó fúinno 2011 solor lóti, 2011 lóti ehón 2025 7 mac soler. Arkanolla ham goijjúm. Añáráre Mogedde Bormaye zulúm gorér, eén gorér, oón gorér, héndilla gorér, ham gorér buli hoiyóre fura 50 lak Ruáinggare etará zilor mazé mudú borai diyé. Toi tará ham gorédde hoçé buli hoilé, Bormar mazé zibá niki Min Aung Hlaing government asé, ibáye dorbodor gorí félaiyé, NUG, NLD, iínoré. Aung San Suu Kyi re ziyólhánor mazé golaiyé kouk gorí, ar uínoré baár decór mazé duñrai diyé. Baár decór mazé zaiyóre NUG híbaye Min Aung Hlaingor loiyóre mukabela gorédde onorá dehór. Ér bútore añárar ziín niki siyasotdar ókkol asé, Iuróp, Amerika, onorá dehódde noniya, duwá parti Bangladecór muhajiri kemor mazé ehón giyé dé ARC, endilla endilla nam ókkol diya, Thungkin, Kunesile, Cemong, duwá parti. Tarár bútore bonor nái. Dhaktor Yunus sáb de Nur Salim Maduri rode. Toi etará age hoçé accíl buli hoilé, NLD, NUG, tarár fokkór mazé accíl, tarár andarot accíl, tarár andaror mazé accíl de. No buzó? Toi onorá fúinno, onorá deikké de óibo, Bormar Min Aung Hlaing héte thiañ goijjé dé keén, NUG, NLD, ziín niki siyasotdar ókkol asé, híin aññí zodi dóri fari, 10 bosór dóri ziyól, héndilla gorí thiañ gorí diyé. No buzó? Toi tará honó Bormar mazé goli no faribó. ARSA jamat íba NLD de buli hoiyóre bout VDP wagaira bair goijjé de onorá hoi faro. Héçe bútore etará accíla. Cemong tará, Kunesile tará, Thungkin tará, aró tarár background aró asé. Tará parti dinuwar mazé accíl. NUG, NLD dinuwar mazé accíl. Toi Min Aung Hlainge zetó fe gorí félaiyé, etaráttu ar zaibar rasta nái. Hotá gom gorí buijjó. Zaibar rasta nái. Aró Min Aung Hlainge ki hoiyé, NUG de NLD zimmadar ókkol zedún niki asé, híin aññí dóri faillé 15 bosór de 10 bosór ziyól. Toi taráttu solodde 65 bosór ziyól, giya 65 bosór umor, 50 bosór umor, 70 bosór umor. Toi óre 15 bosór ziyól diyóre dóri faillé ar tarár duniyar uore táibar zaga asé né nái? Toi tará mastor plan goríyore Cói Mong tará kune sile tará, Tungkin tará, Bangladecór Cox's Bazar district refugee camp ot goillói, Mog loi gom óibolla. Óre de céñça diyé Min Aung Hlaing e, taré oddin uamma de hoi diyé. Ar Cumu ziba niki asé, Hon Cumu, héte zimmadar accíl de, zimmadar híyan loi fille, torgá tui gorgói, hálot beci hóraf Min Aung Hlaing or. 10 bosór zore, 15 bosór zore ziyólor hókum goijjé, añáráre dóri faille. E tará mastor plan loiyóre eçé Bangladecór muhajiri camp or mazé goillé gái. Goillé gái. Ar honó rasta nái taráttu. Koumoré kessú thiañ foicá diyóre añáráttu ham gorá forer. Mog loiré gom ówa forer. Mog óre táibo, añára nise táikkum. Sóiya. Toi koume fusár lode tuáñra 2011 sálor lóti ya 2025 hát mas sole, tuáñra ki goijjó de Arkanolla? Arkanor mutallek ki goijjó, en hoile muke sualor juab di no farer. Sualor juab di no farer. Mor bái ain. Ó Arkanor hókdar ól. Aijja tará Bangladecór muhajiri camp or mazé zaiyóre, yaba tablet or buñda loiyóre, kiyólla añára Ruáingga bekkún no, kessú gúc háduwa, halal haram no sine. Hé? Híinore biraiyóre Bangladecór muhajiri camp or mazé speaker dóriyóre, sámmottú hodún manúic loiyóre nanan dhilla hotá ókkol hoóra. No buzó? Ehón hotá hoitó saidde ki bóli hoilé, hámaha dui thalar mazé, óuror thalar mazé táibo de Mog, nisor thalar mazé táibo de Ruáingga. Gór-duar dui thala no bañdí niya. Óuror thalat táibo de Mog, nisor thalat táibo de Ruáingga. Mutibó de Ruáinggar fiçot foribó diya. Buijjó né? Te tará yó hoódde ki, Mog loi añáráttu gom ówa foribó. Mogor gulami bonat táka foribó. Cói Mong tará de, kuni sere tará thungin tará hoóddiya. Buijjó niya? Ó Bangladecór muhajiri camp or mazé asó de Ruáingga ókkol. Allaye onoráre demak, ahól, bekkún diyé de noni. Allar cúkuriya añára adai gorí faijjum né? Hé? Arkanor mazé moron de maron. Ze tará aám guruf asé, taráttu siyasotdar ókkol laibo. Aijja Cói Mong taráre hoóidde no hotá híana. Aijja kune sele taráre lo hían hoóidde no, taráre kobul goró hían hoóidde no hían. Aám guruf zibá niki asé, Arsa, Al Yakin, Abu Ammar Jununi, Arsa báin, híinottu baár decór mazé duñribó de uggúa party laibó siyasotdar. Baár decór mazé siyasotdar híinottu aám guruf laibó. Aám guruf híin táibo de Mogore mariyóre jahannamot foóñsai dibó. Siyasotdar zin niki asé híin baár decór mazé duñribó. Añáráre zedún zulum gorér, añáráre tuáñra waniyan do. Añára bordac gorí no, 70 bosór añáráre Ruáingga musolmanore zulum gorédde, ehón Moge gorédde. Hé hoiyóre dinúa party lagibó. Toi party híin Arsa commander Háfez Ataullah, Allah hefazot gorí rakók. Biyaram táile biyaramottu cefa douk Allaye, añárar muhaddis sáb taráre. Beci dua gorí, dua goríba hár októr bade. Toi añára Háfez Ataullaye beci hoiyé. Bekkún ettefak, ettehad ói zaigói. Añárattú to tuáñrare laibo, tuáñrattú to añárare laibo. Sóiyi. Onora Bangladecór muhajiri kemor mazé asó de mor maa boinain ókkol, murubbi ókkol, mastor ókkol, alem ókkol. Moge añáráre théngor zuta banaibó. Tará uoror thalat tákibo, añára nisor thalat táikkiyum. Toi nisor thalar mazé hondilla hosara diya no, onorá yó hoi faro de ére bútore. Añára Allar banda Rosulor ummot, Musolman, din Islam, añárattu uore táka foredde. Ettefak, ettehad óiyore añárattu uore táka foredde. Buijjó né? Mogore lamat, age ze lamat accíl, héndilla lamat mazé Mog táibo de. Hétolla hoitó saidde, Bangladecor muhajiri kemor mazé asó de, ó Ruáingga ókkol. Añárattu ehón tará wain, ópeli, zibá juddó jahad gorédde íba hon fati honnúa, join guruf honnúa íba, ARSA. Buijjó né? Aliyakin jamaat íba baade ar honó jamaat no uçíbo. Honó jamaat no uçíbo ar. Ze zikká goríbo gorók, zendilla ducmoni goríbo gorók, Allar mujahidinore kessú gorí no fare. Añárattu mujahidin no táile, yá zen añáráre Moge mari féler, sompotti loi féler, zor gorái der, ziyól hána golai der, kuli lor, sañda lor, thiañ lor, eto lak, eto miliyon luwat tákibo. Etará hotá dórile, Cuñi Mong tarár hotá dórile, Thúngin tarár hotá dórile, añárattu zibon bór tará gulami gorát táka foribó, gulami háçat táka foribó añárattu. Aijjó thaim asé, juan fuain asé, elómola añárattu. 50 bosór, 40 bosór, 30 bosór, 20 bosór, 15 bosór. Alhamdulillah, añára Arkanor maa ókkole zalmoris háiyore, fuain biyaiyé, fonná foráiye. Etará iín taráre noloibó, Cuñi Mong tará taráre noloibó. Buijjó niya?